I ga ngey hantumey te, i ga ngey wane faatiyey ta, i ga ngey Irkoy ŋwaarey te borey se, alhamdulillahi. Boro kaŋ go Ɲamay ga bay kaŋ kawye borey, ngey no ga kande Ɲamay se ŋwaari, kawye borey, ngey no ka ga Ɲamay borey jingarandi. Laabaari hakiikante go no kaŋ 1952 mai, Ɲamay sinda jumma. Yaadin ga, iri ga bay kaŋ alsilaamatara, borey kaŋ yaŋ kaŋ ti alfagey kaŋ yaŋ caw kawye, ngey day no kand'a Ɲamay. A mana gay l'an 2019 wo ra, boro fo koy ga nga takarda papier kwaaray Raama day, wo kaŋ se i ga ne Raama kwaaray, kand'a alfaga fo do, iri Ɲamay kwaaro ra. A ne a ma hantum nga se Kuraana ga, nga ma koy bakandi ga daŋ hari ra ga haŋ. Alfaga ne a se, ifo ti fayanka kaŋ go wayne ga, da wo kaŋ i ga hantum walhã ga ga ɲun? A ne, i ne takarda wano wo ga halal. Ay ne alfaga ma ne a se, takarda din wo bundu da no i na te nd'a. Kilaafu kulu si no, beeraykooney kulu kaŋ go no, i waafaku kaŋ takarda din bundu no i go ga te nd'a. Falansa ham no day no i go ga te takarda. Yaadin ga za hano, da i n'a hantum walhã ga ga ɲun, do a te dogonay bumbo da takarda ga te. Hari wo da i ban ga ne, alfagey kaŋ jin ga bisa, jama kaŋ jin ga bisa, i ne a ga boori, a ga boori day no, boro ma fundo fulanzam. Imaamu fo go no kaŋ se i ga ne Imaam Ahmad bun Hanbali. A go ga nga wane sirrey no nga izey se. A sirri beero kaŋ beeri nda sirri kulu kaatu. Nga ga ti a ne, anneema kaŋ Irkoy na nga no, da darza kaŋ Irkoy na nga no, da beera kaŋ Irkoy na nga no, da fasaha kaŋ Irkoy na nga no. A ne nga mana du a kala han fo, nga go ga almanyaŋ kuru, nga koy bongu fo boŋ, kala nga di haway, i go ga takardayze fo taamu. Haway wane burgo ra, kulu nga di takardayzo ga bismillahi. Boro fo takarda patari kaŋ bismillahi ga hantumante a pati. A na pataro din sambu, haway na taamu, a go potor-potor ra, a di kaŋ Irkoy maa no go a ra. A ne, wayne, i hima ga hallasi. Da nga ziibo, a ne nga na daŋ nga moyo ra, nga na kaama, nga na goro. Wo-din no Irkoy na annuurandi nd'a. Wo-din no Irkoy na a bana nd'a. Yaadin ga Irkoy maa wo hari beeri no. A wane hasaca, da bundu ga no i na ɲum, da walhã ga no i na ɲum, da jinay fo ga no i na ɲum, a hasaca kuubuwaro ga zumbu ni gaahamo ra. Alsilaamey, goyo kaŋ araŋ go ga te, iri ga miila kaŋ goy kulu si no nduɲɲa ra kaŋ adamayze ga hin ga deedandi nd'a. Zama wayne alaahara goy no. Zama wayne nga no boro ga gar alaahara. Iri ga deedandiyaŋ kayna fo te, kaŋ ga ti boro kulu gonda kawye kwaara kaŋ a ga harta ga koy ga nga kawye borey zuure. Wala i ma ne boro kwaara kaŋ ni fun kawye ga ka Ɲamay. Day ni ma koy fu cin no-din. Da ni na fuwo cin no-din, i si a haabu, ni si koy a ziyaara, ni si du ga daŋ a ra, ni si a taalam, kala jiiri hinza banda ni ma koy kawye i ma a feeri ni se ni ma furo. A ga fungu, taalamo si boori, a goray si kaanu, i mana hanse. To, ya-cine no alaahara fuwo kaŋ go boro se, ya-cine no alaahara windo kaŋ go boro se. Amma boro kaŋ ga koy, semaine kulu a ga koy fu, i ga fuwo haabu, semaine kulu a ga koy fu, i ga fuwo dugu, semaine kulu a ga koy fu, i ga batama haabu. Waati kulu kaŋ ba nga nda yawyaŋ no go ga koy, waati kulu kaŋ a koy, a gonda lakkal ga. Zama a ga bay nga kwaara, nga fuwo, nga go ga a hanse. Amma da a go daabante ni si koy, kala jiiri fo banda ni ma koy, mate kaŋ ni na gar nd'a din, yaadin day no da ni goyey mana ba, da ni koy alaahara ni ga ni windo gar. Yaadin ga borey ma hindoonay hanno sambu, ga koy ga jaaje Irkoy do. Annabi Muhammadu Rasulullahi wo, iri ga dunguriyandi ne, Irkoy mana ne a se kala a ma ci iri se kaŋ hay kulu kaŋ annabi kande iri se, kaŋ iri fundey deedandi me iri ga hin a ga goy, kulu iri ma goy. Hay kulu kaŋ a n'iri ganji, kaŋ ganjiyaŋo din, iri maa ra, iri hangey ra, kulu iri ma moora. Tirkoy fooyaŋ kabu, i ne annabi ne, araŋ ma si hari haŋ gonayaŋ fo. A ne saytaani no ga hari haŋ gona yaŋ fo. Hadiisi no kaŋ Annabi na hari haŋ yaŋ gurku gurku ganji. Annabi ne iri ma si haŋ wira taasa ra. Annabi ne iri ma si haŋ nzarfu taasa ra. Annabi ne iri ma si daŋ wira korbayze. Annabi ne iri ma si daŋ hariri darbay. Annabi ne iri ma si funsu ŋwaari ra. Annabi ne iri ma si ŋwaari dundu ŋwa kala a ma yay. Ya-cine no Annabi di ga ci, ga ci, ga ci, ga ci. Tira fooyaŋ kabu 20, tira fooyaŋ kabu 50, tira fooyaŋ kabu 100, tira fooyaŋ kabu 300, kala i du 600, kala i du 700. Haŋ kaŋ Annabi ne, wa si te ya, wa si te ya, wa si te ya. Annabi ne, i ma si kar mo duma ga. Annabi ne, i ma si canse ka mo duma ga. Annabi ne, i ma si mo duma kortu. Ya-cine day kala, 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 kala ngey boro 700. I mana du i ra ba afolloŋ kaŋ Annabi ne, wa si goro ga salaatu daŋ ay ga, wa si goro ga Irkoy maa ce, wa si margu ga Irkoy maa ce, wa si te ya-cine, wa si te ya-cine. A si i ra ba afo. Lakkalkooney kaŋ caw, i go ga araŋ cawandi. Lakkalkooney kaŋ faham, i go ga araŋ fahamandi. Ihinkanta, ay ga ci araŋ se sanni fo. Wallahi, boro kulu kaŋ ga caw, ma suuban alfaga hanno kaŋ bina ga boori ga caw. Ba a si waani no, wallahi, ni ga du da hanno ya. Alfaga kaŋ ga borey cawandi, a di kaŋ boro ma kay beene ga hari mun ga halal. A ga borey cawandi, a ma koy kay beene daala ra, i go ga alfaga fonnay kaŋ go ga cawandi. Majalisi ra a go ga kay daala ra ga hari mun, beene a go ga kay. Taalibey ga jaŋ ga kay ga hari mun. I du da hanno. Ba kaŋ se kay beene ga hari mun yaŋ ga halal, manti alfa beeri wane no. Ba kaŋ se i ma arci ŋwa taray ga boori, manti liimam goy no. Ba kaŋ se i ma dabu sisi fondey boŋ ga ŋwa ga halal, manti jumma liimam goy no. Ya-cine no, ya-cine no, ya-cine no, sariya ka da lalabay, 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 lalabay ra. Irkoy ma araŋ batu. Irkoy ma alfagey kaŋ go sababu diina ra ga waati kulu ga ngey fundey daŋ ga gurzugay, ga gurzugay ga ceeci sanniize albarkante kaŋ i ga toonandi araŋ ga. Annabi wo, a mana bay ga ka ga goro taabulo ga nda laakare ga ne, bismillahi. Annabi waazu day no a ga waazu, waazo ga ti a wane université. Waazo ga ti université, waazo ga ti lycée, waazo ga ti koleezo, waazo ga ti primaire. Waazo ra no borey ga du primaire, waazo ra no i ga du lycée, waazo ra no i ga du université. Waazo ra no borey ga sanney kulu sambu. Yaadin ne ga hay kulu kaŋ araŋ go ga ma, kaŋ araŋ go ga sambu, da Irkoy ba araŋ mo te alfagayaŋ day no. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.